どうも、勝手に電力2.0で始めたいと思います。今日1099回目というところで、このインドネシアのこの国営電力会社である PLN っていうところが、脱炭素っていうのをどうやって進めていくのかみたいなところをですね、インドネシアのこれからの脱炭素は何を優先順位が高くして進めていくのかみたいなところはわかるので、特になぜですね、インドネシアのこの比率の中で太陽光の率がめちゃくちゃ低いんですけれども、インドネシアですね、実は資源がめちゃくちゃ多いだけあって、水力だとか、例えば地熱っていうところが多い、バイオスも含めて多いんですけれども、なので、やっぱり優先順位が基本的にはまずはあるものを使っていく。ただ、実際自利品になってくるはずなので、このあたりがどうやって後回しになっていって、これをどうしていったらいいのか、優先順位がいつ頃変わっていくのかみたいなところを少し想像できたらいいなと思います。で、まずは、この at the COP, PLN has announced its commitment to achieve net zero emissions by 2060. 2060年にネットゼロにしていこうとしてるんですね。PLN will focus on expanding power capacity using clean energy to support Indonesia's economic and power demand growth. Under net zero emission scenarios, emissions will peak in 2030. だから2030年ピークにしてそこから下げていくんですね。Then gradually decline until they reach net zero by 2060. This will reduce 1,057 million tons of greenhouse gas emission in 2060 compared to business as usual scenario. ということで、実際にこの COP26 っていうところで、PLN 自体がちゃんとコミットメントを2060年にはネットゼロにしますよっていうところをちゃんと宣言しましたと。で、実際結構面白いのが、その中で再エネの比率ですね。このニューエナジーだとか再エネ比率っていうのが、実はそこまでがっつり増えているってわけではなくて、ガスだとかいろいろ残ってるんですね。だからどういうところを考えたかというと CCS だとか CCUS みたいなところもやっぱりかなりやっていくっていうことを見たら、これはですね、コール CCS とガス CCS っていうところでやっていく。あるいはそのガスっていうところが残っていったりしていくというようなところで、石炭からガスっていうところをかなりやっぱり進めていくっていうところが一つ大きな特徴になるのかなと。で、実際にこの PLN is on journey to become a clean power company ということで、実際にクリーンエナジーって言いますよだとか、PLN will expand power capacity to support the growth of Indonesia's economy and power demand で、and to focus power capacity expansion with renewable technology なので、再エネ自体もちゃんと力を入れていきますよっていうところになっています。PLN has developed a comprehensive roadmap to achieve Indonesia's nationally determined contribution by 2030 and to pursue net zero emission by 2060. Our strategy is centered on shifting away from high carbon power generation and maintain growth through new technology and business. なので、実際には脱炭素を進めつつも、経済はちゃんと成長を維持していくっていうところが重要だと。日本でいう脱炭素と環境と経済の好循環でですね、The six strategic initiatives are being and will be implemented to support NDC 2030, namely the development of new and renewable energy-based power plants, the conversion of diesel power plants to renewable energy. まさにディーゼルから再エネを変えていくみたいなところは結構再エネを使っていく。The retirement of coal power plants. なので、石炭をどんどん変えていく、撤退させていく。で、biomass confirming energy efficiency and network losses reduction。まさにこのバイオマスの混焼だとか、ネットワークロスを減らしていくような送電線の強化っていうですね。The expansion of gas plants。で、ガスを増やしていく。だからガスである意味低炭素にしていくとですね。PLN also has four other strategic initiatives in its long-term strategy to achieve the net zero emission target by 2060. These include the addition of a large-scale renewable energy complemented with batteries and grid interconnection。まさにこれ連携性をどんどん強くしていったり、バッテリーを使っていって、まさに日本がやってるところ、軽量蓄電池だとか、あるいは連携性強化ってことですね。The hydrogen-based confirming the adoption of carbon capture and storage CCS まさに力入ってます。and the early retirement of coal power plants ということで、日本がかなり見てるところ近い。ある意味太陽光が少ないっていうだけで、それ以外はかなり近いっていうところに見えてますと。なので、この Aspiration Net Zero Emission by 2060という大きな目標があり、実際この Shift Away from High Carbon Power Generation っていうところで、実際2021年から2030年っていうところの NDC のゴールでは、もちろんリニューアブルがあるんですけども、それ以外に結構コールだとか、バイオマスの混焼だとか、いろいろあっていきますと。で、B っていうところで2031から60っていうところで、出てくるこのリニューアブルにプラスしてバッテリーストレージやインターコネクションっていうところで、やっぱりここで再エネをガンっていくので、どちらかというと30年以降の方が、再エネが増えやすいような環境に今なっちゃっていると。でもこれは多分間に合わないんじゃないかなというのは個人的な見立てですと。で、実際にこの Growth Powered with New Technology Businesses ということで、Develop Supporting Technology and Ecosystem ということで、テクノロジーをとにかく使っていって、エコシステムを作っていくよって言った時に、まさに EV ですね。Economic Vehicle and Rooftop。まさにルーフトップソーラーがあったり、エナジーアザーサービスということがあったり、実際にこのあたりはかなり
テクノロジーが重要なんだけど、この速さっていうのをどれだけ前倒ししていけるのかみたいなところが結構キーになるから。で、build new internal capabilities and technologies supported by innovation, financing, and politics ということで、政策制度とファイナンスと、イノベーションですと。More than USD that total investment cost to すいません。じゃあ、体の空気が悪くこうなってます。Since COP26, PLN has implemented 8 lighthouse initiatives on energy transition. These initiatives are a manifestation of PLN vision to achieve net zero emissions by 2060 by deploying the Lighthouse Initiative to PLN units and subsidiaries. PLN ensures that each element in PLN participates in the Energy Transition Agenda ということで、8つの重点のところ、イニシアティブはですね、The 8 Lighthouses initiatives are divided into 3 categories. The first category is the decarbonization of coal and gas power plants. やっぱり化石燃料というところの decarbonization というね。The second is to increase renewable energy. やっぱり2番手なんですね。renewable energy を増やしていくと。And its supporting system. And the third is to develop green ecosystems. PLN initiates the decarbonization of coal and gas plants by planning the finance for coal plant early retirement, implementing biomass co-farming. やっぱりバイオマス工場っていうのは結構重要だけどね。study hydrogen and ammonia and starting carbon capture and storage technology. なので、系統蓄電池だと今後このカーボンキャプチャーも出てくる。To meet Indonesia's growing electricity demand with green energy, PLN is building more renewable power plants and rolling out smart grids as a support system. PLN also invites people and businesses to participate in the development of green ecosystem by enabling renewable consumption of green energy as a service and expanding the electric vehicle ecosystem ということで、一番にやっぱり来るのが early retirement of coal power plants。石炭の撤退ということですね。で、2番が実際にバイオマス、コンファーミング、バイオマスの混焼。3がハイドロジェン、アンモニア、コンファーミングということで、やっぱり水素だとかアンモニアの混焼。で、4がカーボンキャプチャー&ストレージ CCUS インプリメンテーションということですね。で、やっと5番になってリニアブルエナジーディベロップメントが出てくるので、やっぱりもともとですね、どうしてもバイオマスもたくさんあるし、アンモニアっていうと今の石炭を入れ替えていくっていうところ、形が強いので、混焼というところがやっぱり優先順位が今高くなっていると。で、6がグリーンエナジーアザーサービス、7がスマートグリッド、で、8でエレクトリックビーコーエコシステムということで、EV とかリニューアブルっていうのは5とか8に出てくるっていう状況ですと。で実際にこの Since 2021、PLN has implemented 8 lighthouse initiatives on the energy transition and sustainability ということで、先ほど言ったように1から8まであって、実際に5番に build more renewable plants capacity だとか、expand the electronic vehicle ecosystem ということで、よく自分の関心になるようなところ、ここに出てくるっていう線順が低い。で、実際1番から見ていく。Early retirement of coal power plants。PLN is driving energy transition by moving away from coal-fired power plants, CFPP, to renewable generation with energy transition mechanisms as part of the 2060 net zero emission commitment. Under this initiative, PLN accelerates the phase out of coal from power system by conducting decreased planned coal plant capacity in LPPL, terminating the ongoing coal plant project in the overall PNL's project pipeline, conditional early retirement of operational coal power plants。やっぱりここも石炭をどうしていくかっていうのがもう一丁目一番地になっているっていうことですね。で、実際に次、バイオマスコンファーミング。PLN is committed to increase renewable share in power generation mix as well as decrease the amount of coal used. One of the immediate action implemented to achieve this is through biomass co-farming. Biomass co-farming is replacing a portion of coal. まさに代替なんですね。石炭代替としてバイオマス混焼を入れてるんですね。As feedback for steam power plants with biomass resources such as wood pellet, refuse-derived fuels, etc. The potential supply of biomass produced in Indonesia, 544 megaton from forestry resources from energy forest, 73 megaton from agriculture and industrial byproducts. まさに今度は食用の、アグリカルチャー農業から出てくる、バイオマスってことを、もう森から出てくるバイオマスで、42 megaton from commercial waste as a
廃棄物ですね。as a solid recovered fuels ということで、3種類のところのバイオマスで作りには混焼していくっていうのがどんどんと進められていくと。なのでまさに PLN has implemented biomass farming to substitute coal usage on existing power plants to support the energy scenario ということで、どんどんいろいろなところで進められているよ。トライアルがどんどんされてますよね。スマトラ島でもジャワ島でも、カリマンタン島でも、スラベシーでも、パプアでもされているという状況です。であと、ハイドロジェン and ammonia co-farming. PLN is committed to decrease the amount of fossil fuel used in thermal power plants. One of the immediate actions implemented to achieve this is through replacing a portion of gas, diesel, coal feedstock with hydrogen and ammonia co-farming. やっぱり今度はもちろんバイオマス混焼もあるけど、水素だとかアンモニアっていうのが出てくる。In short term, PLN is conducting joint studies with partners as trial to develop hydrogen and ammonia co-farming system in PLN steam power plants. In medium term, PLN is looking to run hydrogen and ammonia co-farming pilots supplied by green hydrogen and ammonia to reduce the power plant's emissions. In long term, PLN is planning to further study hydrogen and ammonia co-farming for implementation beyond 2040 to reduce the thermal power plants emissions ということで、実際これ見てみると結構面白いのが、やっぱり水素とかアンモニアっていうのは日本企業かなり力入れてますよね。なので、実はこの三菱だとか IHI っていうところが、実は結構この参加していると。The PLN have conducted several joint studies for hydrogen and ammonia co-farming pilot project for coal and gas power plants ということで、サウススマトラ、南スマトラとか、イーストジャバ、ジャワ島の東だとかで実際にやってますよっていうところですね。で、carbon capture and storage CCUS implementation under PLN net zero strategy, CCS retrofits are allowed to in existing coal and gas plants identified as CCS ready to reduce unbated carbon emission. CCS is a technology that captures high concentration carbon dioxide CO2 from the point of source for utilization in other industrial activities or storage in deep geological formation ということで、実際にカーボンキャプチャーというところをやっていこうというですね、PLN have established partnerships to conduct joint study on CCS implementation in PLN's power generation system for 3 partnership をやってますよ。しかもインペックスやっぱり日本の会社も入ってますよということになってます。In the medium term, PLN is looking to conduct CCS pilot program in coal gas power plants identified as CCS ready.In the long term, PLN plans to start implementing CCS in PLN's power generation system by 2055. 結構長期ですよね。で、ここからやっと出てきます。Renewable Energy Development. PLN is committed to decarbonize the power system by transitioning to new and renewable energy sources to achieve net zero emission by 2060. In the short term, PLN has been accelerating new renewable power plants projects to achieve an additional 20.49 gigawatt renewable capacity as planned in LPTL 2021 to 2030. Sampai 52% of total new capacity plans for 21 to 2030. To ensure a just transition across Indonesia, PLN is also transforming fossil-based generation in remote areas with dieselization project, convert diesel-based, やっぱりディーゼルを増大減らしていくから、then generators to solar PV plus battery energy storage system, BESS plus hybrid diesel generator as backup ということで、実際今考えてるやっぱり太陽光とバッテリーとである程度やりつつもバックアップとして最終的にディーゼルを使っていくって言って、ディーゼルの割合を減らしていくっていうところが一つの今のコンセプトになっていると。なので、achievements ってことで、PLN has added、800 megawatts new renewables capacity in 21 to 2022 with 3 gigawatt new capacity under construction ということで3ギガワットぐらいは under construction なんですね。ただここの割合見てもらうと分かるように renewable project under construction as COD メガワットということで実際にやっぱりハイドロ、水力がめちゃくちゃ多いんですね。で、ジオサーマル、地熱がめちゃくちゃ多い。だからこの辺がインドネシアのかなりの特徴ですと。で、実際に次バイオエナジーってところであって、やっぱりソーラーっていうのがまだまだちっちゃいですね。で、風力なんかはまだまだ全然ないんですよ。やっぱり日本と同じような状況で、実際にこの辺は日本と違うのは、このソーラーっていうのが日本でもうちょっといろんな技術っていうのを入れていける。もちろんハイドロと
ジオサーマルというところは、どんどん IHS だとか、さんだとか、三菱さん関わってますけれども、他のこのソーラーっていうところにもうちょっと差し込んでいく。実はソーラーって日本で分かったように爆発的に伸びる可能性があるんですよね。なので、このあたりがうまくいっていけたら面白いなと思ってます。で、in 2022, PLN has plus 8.5 gigawatts installed renewable capacity, and 13% renewable share in power generation mix. ということで、Green Energy as a Service. PNL is enable stakeholders participation in green energy consumption and development with green energy as a service. Two options available under PLN's Green Energy as a Service product. Green energy is dedicated, where the electricity consumed is bundled with renewable energy certificates, ensuring 100% green energy consumption. Renewable energy certificates, RECs. これはまあ証書みたいなところですね。Where customers can purchase RECs separately unbundled from the electricity, allowing flexibility in green energy coverage ですね。実際に PLN has enabled downstream decarbonization of various stakeholders ということで、実際に結構ステークホルダーで、まあ、ユニクロが入っていたりだとか、まあ、いろいろ結構いますよねっていうふうに見てもらったらわかります。で、スマートグリッド。PLN is developing and implementing smart grid to increase system efficiency and allow digitalized monitoring and management of the power system. Smart grid is digitalized electrical network system that can integrate all connected components, starting from generators, transmission equipment, distribution to consumers. PLN is preparing a smart grid pilot program in power plants grid and digitalizing meters. Achieving ですね。PLN has conducted smart microgrid in several locations and will continue to set a pilot program on power plant grid and meter digitalized action ので、もうまさにスマートマイクログリッドって4アイランドでやってますよだとか、パワープラントデジタライゼーション、まさにデジタライゼーション進めてますよだとか、発電所のですね。ここも日本やってますよね。グリッドマネジメントデジタライゼーションももちろんやってますと。スマートメーターなんか日本あるので、まあ、このあたりにですね、日本が活躍できるようなところはたくさんあると。Electric vehicle ecosystem. PLN is ready to be backbone of Indonesia's decarbonization journey, not only in the power sector, but also in other sectors through electrification with clean energy sources. PLN is committed to support transformation of the transport sector from depending on imported fossil fuel to be based on domestic electricity with electric vehicle EV, helping Indonesia to achieve energy independence. まさにエナジーの安全、独立性ですね。as well as to reduce emission。脱炭素と実は安全保障、エネルギー安全保障にも資してくるような EV 化っていうのがあってですね。achievement。PLN is driving the EV ecosystem with various products along the EV value chain, from charging infrastructure, network and reliability, battery swap infrastructure, as well as EV services. ということで、PLN is driving EV ecosystem growing in Indonesia. ということで、家だとか、実際に EV チャージングだとか、このバッテリースワップステーションで EV バイクをやっていたりするというようなところで、かなり EV にはですね、実はがっつり力入れてる感はあって補助金とかも出したりしています。まあ、そんなようなところですね、PLN っていうところがまさに電気っていうところで、やっぱりこの、どうしても石炭っていうところが一丁目一番地にあるので、この石炭をどうやって撤退させていくのか、みたいなところからどうしても発想していって、太陽光は、まあもちろん総配慮に与える影響とかも大きいので、まあなかなかこう順番としては優先順位が下がっちゃってるんですけど、この EV とソーラーっていうところを足し合わせることで、